Kristen Mumbai bahai tong bai norok asa khlai nam joton kaham tong hanoi kisa muitu khlai nam mujong norok no sungsani je manui tong mani kaitor suno rumani keba sung borok hangang ke o sungsaro obo nini manui obo ani manui obo nin kheto oban kheto hanoi sungsara sung pat pat snam lai kubang borok no kok banglai tong layo walai tong layo keba chini Bible tamni sa John mani 3 অধ্যায় 27 পদ chung naikangke srai srai nugo aro John obahaini sao kaitori yakhe kebu musa phano mania ke wangsunga di je Jisu Kristo ni borok kaitori sirnai borok phano tini lama korja je Jisu Kristo je kaitor sun je rimani o manui sungsaro khai sung selai tongai oboni manui o yang tikani kelayo obani sei oboni ni sei nu banglai tongai pia bono jodi kaitori yakhe nu kai sapan mania awonu kaitor ni ni sakaham tongmane bono na kaitor hamri kaitor nini yakung kaham yakaham toni manu bo beba kaitor bisudisi pia ba tini sung pogo kaitor no je borok sunu snambo sung borok to oithang abon boge ang o phungsang jorawo torong no kisi sa muitu khlai manke obosi sungsaro ani himani abo nini ya abo ani ya abo kaitor ni mangsi kaitor si nono rito ni o abta o sungsar no asung ngai to thok kaitor mani abo chini bagui si kaitor si no ro noro sungsaro tongde tong thokde kaham ke tong hiya ba chung o je kaitor mani mani ban chung walai tong ni chuno kaitor saya elam pho chung je kaitor mani au ban chung tong thogoi pono loboi tong nai amen